Tarèsna bulâ dâ' dhika padâna merghem tanang. Jân rajâ cinta. Sèra sè abhâjâng ngangghuy siwak? Siwak kan sampèyan? Alhamdulillah. Sampèyan mon ta' andi' kaju arok, siwak nèka lo' kodhu bân kaju arok, makè bân surban padâ, mangkana mon asholat jhâ' kaloppaè. Aniyat emban atèna, niyat asiwak, ka. Sanèka nè. Mon ta' asurbanan, bu-kembuk, kan andi' ruku, bân rukuna. Dhâddhi mon rukuna potè, ollè 2 arè abâti' rèya. Ngèlè' ghellâ'. Kaulâ serrèng mangghi ro' masjid nèka biyasana rèng lakè' sè èghâbây siwak nèka sarongnga, sanèka. Lo' pa-apa, padâ mon niyat siwak padâ ollè ghânjhârân. Coma mon tempona manjheng pas sarong kèpa ka attas, siwak sè è bâbâ tako' nganyol. Allah, maghi dhâddhi penceramah mon nè' kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè, Bu. Adâ' iyâ, iyâ, bi' na'-kana', jhâ' nyangghu kancana ngakan pentol è tang adâ'. Oh, kakè sè ngakan pentol è la dhiyâ jhâ' pempentong sakalè. Ya Allah. Kèdingngaghi, engko' rè mè' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Mau tahu aja, apa mau tahu banget? Kalau mau tahu, jangan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pengajian, setelah ini. Maksud. Oh, itu nggak riya abu-tabuan. Terros, na', iyâ, terros, na'. Terros, pentong abân dhibi' ko' main, terros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunanèpon Kiai Haji Muhammad Dahlan, ajunan Kiai Haji Irsyad, ajunan Kiai Haji Abdul Waris, ajunan Kiai Haji Rusdi, ajunan Kiai Ilyas, ajunan Kiai Haji Hasan, ajunan Kiai Haji Mahfud Husain, ajunan Kiai Haji Rayyan, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi è sa'at samangkèn, nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong asma agung ajunan, karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu tor alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara khusus pemangku Dhisa Kasengan beserta seluruh aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat jamaah Masjid Raudhatul Muttaqin sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi, alèngghi, apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir è samangkèn ka'dinto bânnè coma apolong è Kasengan bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn èpatermaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra torassa dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan hadir areng-sareng è sa'at mangkèn dalam rangka Dzikra Maulidin Nabi, al-ihtifal bi Maulidin Nabi, arajai, membesar-besarkan, menampakkan kebahagiaan, mapaddhâng bhungana atè kaulâ bân ajunan attas lahèrra manossa sè palèng agung, sè sanget molja, èngghi ka'dinto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian orang yang menyatakan bahwa maulid ka'dinto mon bânnè è bulân Molod nèka lopot. Dhâddhi, mon nga' mangkèn nèka Sappar, pas èkoca' parlot. Mon è bulân Rasol èkoca' sorlot. Artèna, mon bânnè è bulân Molod, amolotan nèka lopot. Sè partama, hadirin, molodhân nèka sareng Asy-Syaikh Abdul Hamid dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Dalam kitab Kanzun Najah was Surur ènyata'aghi, amolotan nèka tidak ditentukan waktu, hari, dan bulannya. Dhâddhi, amolotan nèka dhâbuna Asy-Syaikh Abdul Hamid, "Bal fi kulli yaumin minal am." Arè napa'a saos è dhâlem sataon nèka ollè kaulâ bân ajunan amolodhân. Dhâddhi, amolotan nèka lo' kodhu teppa' ka bulân Molod. Mangkana ghulâ è man-ka'dimman madâpa', mon ajunan andi' acara è bulân Sappar nèka. Bulân Sappar tangghâl 20, bulân Sappar tangghâl 25, bulân Sappar tangghâl 15, kebetulan andi' acara haul bângaseppo. Sampèyan ma' lè ta' nangghin acara du kalè. La pas sekaligus haul jhughân maulid meskipun è bulân Sappar. Otabâ ajunan andi' acara haul è bulân Rasol, tangghâl sanapa'a saos. Empèyan daripada ghi' è bulân Molod amolotan, è bulân Rasol haul, ètèmbhâng acara du kalè, Napa acara sakalèyan haul sekaligus molod sanèka. Sapora, ghulâ bânnè alang-lang sampèyan ibâdâ li-bâliyân bânnè. Mon sampèyan pèssèna bânnya', jhâ' karo sakalèyan makè bâllung kalè amolod è bulân dâteng nèka. Tapè mon dâ-padâ kèng biyasa, obâng padâ kèng kop-cokop, kaulâ bân ajunan mon parlo pas ghi'-naghi' tang-taotang, pas dâggâ'aghi acara du kalè, tinggal langkong saè acara duwâ' èpapolong dhâddhi sèttong, hadirin. Jelas? Meskipun ta' teppa' dâ' ka bulân Molod. Otabâ, mon bânnè molodda sè èpamaju ka bulân Sappar, haulla èpamondur ka bulân Molod, ta' napa. Kan tor kadhâng orèng pas bâdâ kèya sè lo' endâ' nyèbu nèka mon ta' teppa' ka 1000 arè pas èghâbâlâ, mon lebbi bâru iyâ, ko. Mon korang ta' dâpa', palèng sotthok ta' dâpa' adâ'ân. Jhâ' la èsotthok bân du'a, èsotthok bân tahlil, èsotthok bân khososan, èsotthok bân, mè' pas ta' dâpa'. Dhâddhi mon bânnè molodda sè èpamaju, haulla èpamondur. Dhâddhi ma'lè acara duwâ' nèka èpasakalèyan. Jelas, jelas, paham, ghi? Tapè sapora la, ghulâ ngabâlâ sanèka bânnè alang-lang orèng ibâdâ li-bâliyân ta' èbâghi. Èyatorè mungkin sampèyan dâlem kabâdâ'ân mampu jhâ' karo amolotan sakalèyan. Makè amolotan bân arè jhung saèyan, kèng ngalto' makè sabâna ghi. Dhâddhi, ma'lè ta' naghin li-bâliyân. Anapa maulid nèka mè' ta' ditentukan waktu, hari, tanggal, dan tahunnya? Molodhân nèka kan idharus surur. Nampa'aghi parasaan bhunga. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan kèng nampa'aghina parasaan senneng bhungana atè, polana kaulâ bân ajunan èberri'in nabbhi sè sanget agung, nabbhi sè sanget molja. Sè ghârâ-ghârâ moljana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad, ghulâ bân ajunan kaangka' dhâddhi ommat sè palèng molja jhughân, kèng ngampong dâ' ka moljana Kanjeng Nabbhi. La, bhungana atè nèka èpapaddhâng kalabân kalakowan. Karna bhunga nèka kan fi'lul qalbi, bhunga nèka kan kalakowanna atè. Ajunan antara bhunga bân sossa ta' kèra bâdâ rèng tao mon ta' èpapaddhâng, karna bhunga nèka lakona atè. Tatangghâ ta' kèra onèng jhâ' empèyan bhunga, bâru tatangghâ onèng jhâ' empèyan atèna bhunga, mon bi' empèyan èpapaddhâng dâ' ka kalakowan. Conto, empèyan pas mèsem, berarti atèna kèng jembhâr, jo. Empèyan bi' tatangghâ ètemmo jhâ' sossa, mon ètampa'aghi dâ' kalowar, nangès. Oh, berarti kèng atèna la sossa. Padâ molodhân nè ghulâ bân ajunan. Molodhân nè kèng nampa'aghi bhungana atè kaulâ bân ajunan. Bhunga nèka kalakona atè adâ' orèng tao. Dâ' remma carana bhunga nèka ma'lè tampa', kodhu èpabhâreng ètampa'aghi kalabân kalakowan. Nyamana bhunga, bhunga bân sossa nèka kan bhâreng sè tadâ' bâktona, ta' ènggi, Ka'? Masa' bhunga nèka bisa èator? La jhâ' ènder bhunga satèya, bhunga bulân Molod bhâi ghâllu. Kan lo' bisa, sossa padâ. Sossa, bhunga, jembhâr, bhâjjhrâ, musibâ, rembi', nèka ta' nèng bâktowè. Mangkana dokter masakè' nèka makè tellasan pagghun kodhu bukka'. Ta' ollè roma sakè' nèka mon pas Sabtu sampè' Minggu totop. La mon bâdâ rèng rembi'â Sabtu èpakowa, "Ah, ta' osa rembi' ghi' notop. Kècèng ghâllu rembi' Sennèn bhâi dâ' iyâ." Kan ta' bisa, kan? Kecelakaan, tabra'an nèka dâ' bâktona musibâ nèka. Senneng bhunga nèka dâ' bâktona. Sehingga ajunan bhunga abilâ saos terkait masalah lahirra Kanjeng Nabi, èyatorè. Karna bhunga nèka ta' bisa èbâktowè, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Sehingga ajunan bhunga bilâ saos, èyatorè tampa'aghi kalabân perbuatan. Sehingga ghulâ bân ajunan mangkèn ghi' bulân Sappar, orèng pas adhâbu, "Iyâ parlot bânnè molod, lopot, jo." Bhunten, kaulâ bân ajunan ka'dinto pagghun ollè amolodhân bilâ saos. Mangkana, èbâlina polè, mon ajunan pas andi' acara è bulân Sappar, andi' acara haul, andi' acara salameddhân khitan, andi' acara sè laèn, la pas papolong amolodhân. Dân ghulâ bânnè coma ngabâlâ, ghulâ è compo' amolodhân è bulân Sappar. Anapa ghulâ mè' amolodhân è bulân Sappar? Mon amolodhân è bulân Sappar nèka orèng sè kaonjhânganna ghi' kenceng ghi' na. Jhâ' ghi' ta' lesso. Mon la tangghâl 20 bulân Molod rowa sè kaonjhângan ana'na, emma' ta' entar. "Kakè, Cong, kaonjhângan, Cong." "Kakè, Pa'." "Lesso ko' bân arè ta' bu-ambu sakalè." Kan molodhân nèka kan cem-macem, nèka kanto molodhân nèka perroma ènggi. Enten. Perroma amolodhân. Enten. Oh, cem-macem ghi. Karna makè Bhângkalan saos nèka cem-macem. È Bhângkalan nèka bâdâ perroma nèka amolodhân. Dhâddhi bân arè nèka kaonjhângan lèma kalè, kaonjhângan pèttong kalè, ngallè, ngallè, ngallè sanèka. Bâdâ sèttong tempat è Sampang nèka nyamana Bânjherru. È Bânjherru nèka Amolodhân nèka èpasèttong tangghâl 12. Dhâddhi nganam kaonjhângan molaè sobbhu sampè' isya' ta' ambu sakalè, ngallè, ngallè. Dhâddhi mon kalompo' nèka 100 korèn, ya 100 kalè kaonjhângan, ngallè, ngallè, ngallè. Berkaddhâ bâdâ isya'. Mon ghulâ ta' apolong mon nga' nèka-nèka, tako' maghribbhâ aleddhu' ghulâ. Mon berarti pas 100 kalè, hadirin. Nèka cem-macem. Mon bagian daerah perkotaan kadhi Sorbhâjâ nèka, nèka èpapolong sombhângan la pas è mosolla sè amolodhân, ta' osa amolodhân per roma, cokop amolodhân ka mosolla. Cokop amolodhân ka masjid, èpasakalèyan. Tangghâl 12, bâdâ sè ngèbâ lanas, bâdâ sè ngèbâ samangka, bâdâ sè ngèbâ jerruk sanèka. Iyâ, kèng mon ana'na mangkat ngèbâ samangka, molèna kodhu ngèbâ apel. Mon pas sampè' mangkat ngèbâ samangka molèna ta' bâ-ngèbâ, sèltè' bi' embung ta' entos. Kancana ollè ghedhâng, kakè ta' lè-ollè sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto, kaulâ bân ajunan. Dhâddhi mongkèng andi' acara pas amolodhânna è po'-compo' saè, makè ta' adhânte' ka bulân Molod nèka ta' ponapa. Pon, jelas, jelas, ghi? Mon orèng pas bâdâ ngoca', "Yâ lopot jiyâ, amolodhân jiyâ kodhu teppa'." Mon bâdâ sè adhâbu amolodhân nèka kodhu teppa', hadirin, dhân kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Mon pas kodhu teppa' amolodhân nèka, samadhurâ orèng amolodhân nèka makè sèttonga adâ' teppa', lopot kabbhi. Dhâddhi mon pas amolodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Kanjeng Nabi, atanya'a kaulâ, è ka'emma bâdâ orèng amolodhân bisa teppa' bâktona persis bân bâktona Kanjeng Nabi èlahèrraghi? Ta' bisa adâ' sè teppa'. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi amil fili. Ghustè Kanjeng Nabi lahèr è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, è Makkatal Mukarramah. Mon molodhân kodhu teppa' ka lahèrra Kanjeng Nabi, berarti orèng kasèngan nèka mon amolodhân kodhu amolodhân bulân, kodhu tangghâl 12, kodhu arè, makè tangghâl 12 mon teppa' ka Satto, lopot. Mara, ta' la ruwet mon dâ' iyâ. Sementara bulân Molod tangghâl 12 teppa' ka arè Sennèn, nèka coma terjadi 7 taon sakalèyan. Coma terjadi 7 taon sakalèyan, arè Sennèn tangghâl 12 teppa' ka bulân Molod. Dhâddhi mon terro teppa'a tangghâl 12 arè Sennèn è bulân Molod, empèyan kodhu amolodhân 7 taon sakalèyan. La tapangghi empèyan tangghâl 12 arè Sennèn bulân Molod, Nabi Muhammad nèka èlahèrraghi qubailas subuh, para' adâna sobbhu, sekitar pokol 3. Dhâddhi, mon sampèyan terro amolodhânna teppa' dâ' lahèrra Kanjeng Nabi, kodhu ajhâng-onjhâng 2.30 malem. Yâ, la oddhiyaghi bhâi ma' pola ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng lo' kèra entar, jhâ' makè ghulâ ghi' tempona nya'ap kèya è roma ghi'. Mangkana, kaulâ bân ajunan ta' kodhu, èngghi. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' kodhu teppa' dâ' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, Asy-Syaikh Abdul Hamid dalam kitab Kanzun Najah was Surur anyata'aghi, "Bal fi kulli yaumin minal am," arè napa'a saos è dhâlem sataon, ka'dinto amolodhân nèka ollè bân kèngèng ta' ponapa. Dhâddhi, kadhi mangkèn nèka amolodhân nèka ampon cocok kalabân dhâbuna ulama, mandhâr bi' Allah ètarèma'a. Amin, Allahumma. Dhâddhi, molodhân nèka mapeddhâng bhunga, hadirin. Anapa ma' mapeddhâng bhunga molodhân nèka? Kenapa kita kok menampakkan kebahagiaan? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka adhâbu, Nabi Muhammad nèka andi' majhâdhi'. Nabi Muhammad itu punya majhâdhi'. Napa bahasa Indonesiana majhâdhi' napa? Napa? Iyâ, bahasa Indonesiana majhâdhi' napa? Iyâ, majhâdhi'. Jadi Nabi Muhammad itu punya majhâdhi'. Namanya Abu Lahab. Abu Lahab nèka kancana Abu Jangghel. Kèng Abu Jangghel ka sè bânnè majhâdhi'na kassa. Sè majhâdhi'na sè Abu Lahab. Nabi Muhammad nèka andi' majhâdhi' 12. Dhâri 12 majhâdhi' nèka sè maso' Islam coma duwâ'. Sèra sè duwâ'? Sèttong, Sayyidina Hamzah. Duwâ', Sayyidina Abbas. Sè laèn nèka tadâ' maso' Islam. Nèka mon ta' ollè hidayah, Ka'. Mon ta' ollè hidayah. Majhâdhi'na Kanjeng Nabi, majhâdhi'. Jhâ' sè kèng panakanna pèndhânan. Majhâdhi'na, mon ta' ollè hidayah, ta' bisa maso'. Nabi Muhammad itu salah satu majhâdhi'nya ada yang bernama Abu Lahab. Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. La Abu Lahab nèka sè ajâgâ Nyai Aminah ketika Nyai Aminah hamil. Karena Sayyid Abdullah, rèng seppona Nabi Muhammad, nèka wafat di kabilah Bani Najjar è Madinah. Ketika beliau adhâghâng, Nabi Muhammad bâkto kandungan 6 bulân. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka ampon yatim kandungan. Ketika Nabi Muhammad è kandungan rèng seppo binè' 6 bulân, Nabi Muhammad ka'dinto ampon èdhinggâl wafat sareng rèng seppona sè anyama Sayyid Abdullah. Sè anyama Sayyid Abdullah. Dhâddhi, Abu Lahab nèka sè ajâgâ Nyai Aminah. Dhâddhi, bi' Abu Lahab èpatoro' ka Suwaibah nèka. "Suwaibah, jâgâ Aminah tako' rembi'. Aminah jâ polana lakèna wafat, jâgâ tako' rembi' sambi tarè-tarè, sambi jâgâ, sambi congngo' ka kabulâna otabâ budak binè'na nèka." La, kebetulan tradisina jahiliyah nèka mon bâdâ orèng rembi', pas sè rembi' bhâji'na nèka bhâji' binè', maka roma sè bâdâ bhâji' binè'na nèka èangghep roma cacat, hadirin. Èangghep roma bângkès, èangghep aib. Dhâddhi mon pas bâdâ roma, pas rembi' bhâji' binè', roma nèka roma bângkès, roma nèka roma cacat. Dhâddhi terrona rèng jahiliyah nèka andi' ana' lakè' kabbhi. Tao mon pas lakè' kabbhi wa' towana bâdâ emma' sè lakè', jâ. Mon pas adâ' binè' sakalè, sakèng dhâri bhughângnga rèng jahiliyah nèka. Sampè' Sayyidina Umar nèka polana andi' ana' binè', tako' tatangghâ capo' nyandhâ', tako' ètemmo jâ' ana'na binè'. Bi' Sayyidina Umar ana' binè'na nèka èpendhem dhi'-odhi', èkobhurraghi dhi'-odhi', hadirin. Makana Sayyidina Umar nèka ketika maso' Islam, sering ketika abhâjâng, pan, "Assalamualaikum warahmatullah," ka kanan. Nèka nangès Sayyidina Umar. Ketika, "Assalamualaikum warahmatullah," ka kacèr, pas aghellâ' Sayyidina Umar. Bi' sahabat ètanya'aghi, "Kakè mè' nga' rèng ta' bârâs, Umar? Assalamualaikum ka kanan, kakè jâ nangès. Assalamualaikum ka kacèr, aghellâ'. Arapa?" Èjâwâb bi' Sayyidina Umar, "Ko' ketika ngolok salam ka kanan nangès, enga' ka tradisi jahiliyah sè mon andi' ana' binè' èangghep cacat, sehingga ketika tang binè rembi' ana'na binè', tako' ètemmo tatangghâ bi' ko' dhuli èkobhurraghi dhi'-odhi'. Polana ana' binè' èangghep cacat, èangghep bângkès, èangghep sèyal. Dhâddhi engko' mon abhâjâng assalamualaikum ka kanan, enga' ka tang ana' sè binè' sè èkobhurraghi dhi'-odhi' sèngko' nangès. Pan assalamualaikum ka kacèr, mè' aghellâ'. Engko' jâ lambâ' ghi' kafèrra, Pangèran aghâbây dhibi', dhâddhi roti èsèkot-èsèkot Pangèran. Kapan la asèkot pas èsembhâ, lapar èkakan. Dhâddhi sakèng pèlèkka engko' mangkè Pangèran èkakan kèya bi' ko'. Makana ko' mon assalamualaikum ka kacèr, jâ engko' bhunga polana marè ngakan Pangèran nèko. Polana sè èkakan jâ teppa' ka Pangèran sè lopot." Nèka Sayyidina Umar. Mangkana neng Qur'an ècarèta'aghi, "Idza busyira bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Ketika èberri'i kabhâr kalabân bhâji' binè', dhalla wajhuhu muswadda, maka mowana rèng Arab nèka beddheng ma'ar sakèng dhâri todus sè polana bhâji'na bhâji' binè'. Sehingga ketika Suwaibah ka'dinto èpajâgâ Nyai Aminah, bertepatan malam Senin, tanggal 12 Maulid, malem tanggal 12 arè Senin, bâktona para' sobbhuwâ, sè nyamana Suwaibah laporan ka Abu Lahab, "Tuan, Nyai Aminah sudah lahir, Nyai Aminah sudah lahir, Nyai Aminah sudah lahir." Tanya'aghi bi' Abu Lahab, "Sudah lahir, Suwaibah?" "Iya, Tuan. Anaknya berubah." Arapa mè' la ghellâ'? Bahasa Indonesiana paroba napa? Iyâ, berubah. Ala, anaknya berubah. Paroba. Lakè' apa binè' sanèka lho? Lakit. Kok tahu lakit? Ada yang nyelkit. La ana'na lakè' apa binè'? Èjâwâb sareng Suwaibah, "Ana'na nèka lakè', Towan." Sakèng dâri jembhârrâ Abu Lahab, sakèng dâri bhungana, berka' entar ka Ka'bah nèka, pas ajogèt sambi alèng-lèng, sambi nyanyian, "Mongko ngènè ko' dibanding." Apa? È dimma Abu Lahab tao lagu India, Bu? Jhâ' ada cerita Abu Lahab pas terro nyanyi India, sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sambi gèt-jogèt, sambi nyanyian sakèng dâri bhungana Abu Lahab. Dâlem kabâdâ'ân bhunga nèka Abu Lahab pas ngoca' ka Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika, kakè mardhika, bânnè tang budhâk, bânnè tang budhâk kakè mardhika." Èmardhika'aghi budhâ'na Suwaibah sakèng dâri jembhâr bân bhungana Abu Lahab, polana ponakanna nèka lo' dus-nodusè, polana ponakanna nèka lo' cacat, polana ponakanna nèka lakè' lo' binè', hadirin. Akhèrra, Suwaibah polana èmardhika'aghi nèka Suwaibah pas bisa abâli polè dâ' ka dâlemma Nyai Aminah, sampè' Nabbhi Muhammad nèka bisa nyoso dâ' ka Suwaibah. Dhâddhi Nabbhi Muhammad nèka sempat nyoso dâ' ka budhâk binè'na Abu Lahab sè anyama Suwaibah. Ma' bisa nyosoè, bi' Abu Lahab èmardhika'aghi, akhèrra pas bebas. Lè, gara-gara Abu Lahab bhunga nè, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka maso' naraka. Jhâ' Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb." Calaka' Abu Lahab. Abu Lahab nèka maso' naraka. Kèng makè Abu Lahab nèka maso' naraka. Dhâbuna Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Khuffifa anhul adzab." Èparèngan sèksana. Sabâgiyân ulama bâdâ sè adhâbu bânnè èparèngan, bâdâ sè adhâbu èpaprèi sèksana bân malem Sennèn, bân arè Sennèn, karna Abu Lahab toman senneng dâ' ka lahèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad è malem Sennèn, sehingga Abu Lahab setiap malem Sennèn sèksana ka'dinto èpaprèi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè coma prèi sèksana, tapè Abu Lahab bân malem Sennèn ka'dinto bisa nyopcop pol-empolla. Dâri pol-empol Abu Lahab nèka pas kalowar susu. Ma' bisa kalowar susu? Allah aghântè'è susuna Suwaibah sè èkennyot sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Polana Nabbhi Muhammad sè bisa nyoso ka Suwaibah, gara-gara Suwaibah bi' Abu Lahab èmardhika'aghi. Sehingga Abu Lahab setiap malem Sennèn nèka ta' arjhâng bân ta' lapar, karna dâri pol-empolla nèka metto aèng susu. Sehingga bân malem Sennèn bân arè Sennèn, Abu Lahab nèka nyopcop pol-empolla nèka. Setiap arè Sennèn, kut-nungkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'un. Abu Lahab nèka kafir. Abu Lahab matèna matè kafir. Abu Lahab ka'dinto nantang dâ' ka parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kèng polana toman senneng bâkto lahèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi, Abu Lahab ka'dinto èpaprèi sèksana bân malem Sennèn. Orèng kasèngan mandhing nèka ajunan Islam kabbhi. Ajunan ta' ènyata'aghi naraka bi' Al-Qur'an. Ajunan endâ' dâ' ka ajhâkna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mon Abu Lahab sè kafir saos bân malem Sennèn bisa èparèngan sèksana è naraka, pas kadhi napa orèng kasèngan sè belum tentu maso' naraka? Mon sè kafir bhâi èpaprèi sèksana, pas kadhi napa sè Islam? Mon Abu Lahab sè nantang dâ' Kanjeng Nabbhi saos èparèngan sèksana ghârâ-ghârâ senneng, kadhi napa orèng kasèngan sè narèma dâ' ka ajhâkna Ghustè Kanjeng Nabbhi pas ta' salameddhâ? Mangkana dân ghulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sè amolotan mangkèn nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpasalamet budiyân apolong bân rombonganna ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Hadirin, dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad nèka ghulâ bân ajunan luar biasa. Kaulâ bân ajunan dhâddhi khairu ummah, dhâddhi ommat sè palèng bhâghus. Sala sèttong alasan dhâddhi ommat sè palèng bhâghus akantèng dâ' kabhâghus bân kamoljâ'ânna ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ghulâ bân ajunan èberri' kamoljâ'ân bi' Allah. Sè kamoljâ'ân sè èbâghi dâ' kaulâ ajunan nèka ta' èbâghi dâ' ka ommat-ommat laèn. Ta' èbâghi dâ' ka ommat-ommat sabellunna ommat Nabbhi Muhammad. Sakèng dhâri moljâna ommat Nabbhi Muhammad, sampè' budiyân è akhèrat, adâ' nabbhi maso' sowarghâ, adâ' ommat maso' sowarghâ. Mon ta' dâgghâ' orèng kasèngan maso' sowarghâ dâ' adâ', nabbhi bân ommat laèn noro' bunte' è ajunanna panjhennengngan. Hebat napa ta' hebat rèng kasèngan nèka? Ma' hebat akantèng dâ' kamoljâna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mangkana Allah adhâbu, "Inni harramtul jannah ala sa'iril anbiya wa ala sa'iril umam hatta tadkhulaha anta wa ummatuka." ummatuka ya Muhammad." Sèngko' ngaramaghi sowarghâ dâ' ka nabbhi-nabbhi laèn. Sèngko' ngaramaghi sowarghâ dâ' ka ommat-ommat laèn. "Hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sampè' kakè maso' bân ommatta, Muhammad, ca'èpon Allah. Nabbhi Muhammad maso' bân ommatta. Nabbhi sè laèn, ommat sè laèn noro' bunte' è budina. Ghulâ bân ajunan dhi-budhi bâdâ è dhunnya. Rè-karè bâdâ è dhunnya. Kèng ghulâ bân ajunan budiyân bhâkal maso' dâ'-adâ' ka sowarghâ. Akantèng dâ' kamoljâ'ânna Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Bâh, ta' mapaddhângnga bhunga jhâ' nga' nèka. Mangkana dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad nèka èberri' tello' kamoljâ'ân ghulâ bân ajunan. Molja ketika bâdâ è alam dhunnya, mertung. Sè nomer duwâ', molja ketika bâdâ è dâlem kobhur. Sè nomer tello', molja ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è akhèrat budiyân. Mandhâr tello' kamoljâ'ân nèka ghulâ bân ajunan ollèya kabbhi. Amin. Hadirin, kamoljâ'ân napa kaulâ bân ajunan sè èbâghi è alam dhunnya? Sè partama, ommat-ommat lambâ' nèka mon alako ibâdâ, ka'dinto èghânjhâr sèttong. Sementara ommat Nabbhi Muhammad nèka ghânjhârân sèttong nèka bânnè ibâdâ. Ghân aniyat ibâdâ'â, ka'dinto ampon èghânjhâr sèttong. Asajjhâ ibâdâ'â nèka èghânjhâr sèttong. Mon sampè' ngalako ibâdâ ommat Nabbhi Muhammad nèka bânnè sèttong, tapè èghânjhâr 10, hadirin. Setiap kalakowan ommat Nabbhi Muhammad, 10 ghânjhârânna. Kaulâ bân ajunan abhâjâng fardhu, sèttong bhâjâng èghânjhâr 10. Sehingga saarè samalem abhâjâng lèma bâkto, kaulâ bân ajunan nèka ollè ghânjhârân 50. Lambâ' dâ'-adâ'âng bhâjâng sè èfardhuwaghi dâ' kaulâ ajunan nèka lakar 50. Èkorangè, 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 èkorangè. Dâri 50 akhèrra karè lèma'. Coma makè bhâjângnga karè lèma', ghânjhârânna pagghun 50. Ma' bisa pagghun 50, tiap sèttong bhâjâng èghânjhâr 10, sehingga sè arè abhâjâng lèma kalè è dâlem saarè samalem ghânjhârânna pagghun 50. Ommat Nabbhi Muhammad mon alako ibâdâ nèka èghânjhâr 50. Ommat lambâ' èghânjhâr sèttong. Ommat Nabbhi Muhammad nèka mon aniyat nèka èghânjhâr sèttong. Dhâddhi mon sèttong ta' ghin alako, ghân aniyat la sèttong. Nèka aniyat ca' Madhurâ bânnè niyat bhâsa kètab, karna mon niyat bhâsa kètab nèka muqtaronan bi fi'lihi, èbhârengngaghi. Niyat ca' Madhurâ nèka sanèka, "Engko' lagghu' entara ka pangajiyân." La empèyan aniyat lagghu' entara ka pangajiyân nèka, la empèyan ghi' lo' alako. Asajjhâ mangkèn nèka ampon èghânjhâr sèttong sareng ajunan Allah. Ommat lambâ' nèka mon ta' dâgghâ alako ta' èberri' ghânjhârân sèttong. Ommat Nabbhi Muhammad nèka napa'a saos èghânjhâr 10, hadirin. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèra orèng sè ngajhi Al-Qur'an, maka setiap sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân, bân setiap kabhâghusân ètèkel 10, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabbhi. "Wa la aqulu alif lam mim harfun." Sèngko' bânnè ngoca' alif lam mim jâ sahuruf, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Tapè alif lam mim, alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Sèra bâdâ orèng ngajhi Qur'an, alif lam mim, ollè ghânjhârân 30 kaulâ bân ajunan. Nèka hebat ommat Nabbhi Muhammad. Pas ghi' bâdâ fadhailul a'mal polè. Kalakowan sè dârâjhâddhâ èkel-tèkel sampè' 70. Bâdâ orèng berjamaah, berjamaah nèka dârâjhâddhâ bârâmpa? Pètto lè. Mon pas sampèyan sambi asiwak, ètambâi ghânjhârân bonus 70. Asiwak. Mangkana sampèyan nèka jhâ' kaloppaè siwak. Makè ta' ngangghuy kaju arok, sampèyan nèka asiwak. Nah, èjhuwâllaghi marèna. Mellè sampèyan. Mon mellè apa kalowar bi' ghulâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Sèra sè abhâjâng ngangghuy siwak. Siwak kan sampèyan. Alhamdulillah. Sampèyan mon ta' andi' kaju arok, siwak nèka lo' kodhu bân kaju arok, makè bân surban padâ, mangkana mon asolat jhâ' kaloppaè. Aniyat emban atèna niyat asiwak, ka. Sanèka nè. Mon ta' asurbanan, buk-embuk, kan andi' ruku, bân rukuna. Dhâddhi mon rukuna potè, ollè 2 arè abâti' rèya nè. Ngèlè' ghellâ'. Ghulâ serrèng mangghi ro' masjid nèka biyasana rèng lakè' sè èghâbây siwak nèka sarongnga, nèka. Lo' pa-apa, padâ mon niyat siwak padâ ollè ghânjhârân. Coma mon tempona manjheng pas sarong kèpa ka attas, siwak sè è bâbâ tako' nganyol. Kèng mon bisa sampèyan nèka ngangghuy siwak kaju arok. Hadirin, siwak kaju arok nèka èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, siwak nèka bânnè kodhu kaju arok, siwak napa? "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis siwak." Jhâ' sakènga ta' tako' mamalarat ka tang ommat, siwak èwâjibbaghina. Jhâ' sakènga ta' tako' mamalarat ka tang ommat, siwak èwâjibbaghina. Nabi Muhammad nèka asiwak, sahabat asiwak. Man ka'-kamma lambâ' nèka ngèbâ siwak Nabi Muhammad nèka. Sahabat padâ ngèbâ siwak. Persis ghulâ bân sampèyan. Man ka'-kamma, pastè ngèbâ roko'. Napa'an faèdana siwak? Sè partama, orèng sè asiwak nèka èkacerdas. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i. Salah satu keterangannya ditulis dalam kitab I'anatut Thalibin. Orèng sè ollè siwak èkacerdas. Nomer dua, èkakoko ka ghighi, lo' ghâmpang ngol-ngol. Mon la ngol-ngol, kè, ghusèna siwak kè la ta' èlang. Iyâ, mon ghighi la tadâ', mon la karè ghusèna. Ka mon ghi' bâdâ ghighina, ghighi ma' lè koko. Mon ghighi la tadâ', iyâ siwak ka ghusè. Pajhâlân dâ' iyâ, ma' lè ghusèna pagghun, ghi. Nomer tello', èkasennengngè malaèkat. Èkasennengngè malaèkat siwak nèka. Sè nomer empa', maèlang ka bâuna lèsan. Empèyan mon ta' parcajâ jhâ' siwak nèka maèlang bâuna lèsan. Bâuna lèsan nèka tabâr tapèna siwak, Ka'. Tapè sapora, nèka kor siwak, siwak kodhu sè moghi bâcca, ghi mon siwak la cè' kerrèngnga kan èlang bâuna kassa. Èngghi, wo, pa ta' parcajâ ka kèya. Ongghuwân sè, iyâ mon la cè' kerrèngnga. Siwak nèka lo' patèya bâu. Mon siwak nèka kajuna ghi' sè mobâcca, empèyan mon ta' parcajâ andi' siwak bâk sè mobâcca, jhâghâna tèdung ghi' lagghu empèyan coba asiwak. Ghu ta' bâuna lèsan nèka tabâr, èlang bi' siwak nèka. Ta' parcajâ empèyan. Sè nomer empa', napa? Buktèyaghi lagghu' ghi. Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Lagi bi' ghulâ bherri'na siwak empèyan. Kor majâr. Oh, iyâ, mon ta' majâr laèn rembughân, Lè'. Mayu mungkin dâ' iyâ. Janda nèka. Tolès, Lè', 0823. Mayu. Sè nomer empa' faèdana siwak nèka, sè nomer empa' faèdana siwak nèka napa? Èkaghâmpang sakaratul maut. Dhâbu'na nyabâ nèka èkaghâmpang. Sakarat ta' lo' abit. Bahkan neng kètab-kètab nèka sampè' bâdâ carèta orèng nèka matè ta' èghâressa jhâ' abâ'na matè. Ta' èghâressa jhâ' abâ'na matè. Sakèng dhâri ghâmpangnga ghârâ-ghârâ barokana siwak. Kèng orèng bânnya' sala sangka, polana koca' siwak èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Bâdâ orèng sakarat ta' lem matè, paèngghâllaghi siwak, ècoroto'aghi ka colo'ong. Bânnè, bânnè kapan matè pas ècoroto'aghi ka colo'ong. Tapè ghulâ bân ajunan mangkèn ghi' odi' nèka lho, mangkèn ghi' odi' nèka. Mon bisa asiwak, asiwak. Sèra sè asiwak, abhâjângnga asiwak, ngajhiyâ asiwak, maka ghulâ bân sampèyan budiyân kapan sèdhâ'â bi' Allah nèka èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Sanèka, jelas, jelas. Ghulâ ngèbâ siwak kèng lo' bânnya'. Kèng mon èpakalowar ta' cokop nèka. Napa? Sè è adâ'ân bhâi. Iyâ kan è adâ'ân kabbhi, è adâ'ân ghulâ kabbhi nèka. Apa enjâ' bânnè gratis, Bu? Yâ, pas jâr-jârna siwak. Sanèka, ghulâ nèka kala abhâkta siwak biyasana. Ghulâ kan è pondhuk, è compo' nèka kan mapolong yatim bân orèng-orèng du'afa kassa, Ka'. Na'-kana' mondhuk sè lo' bisa kassa bâ' è compo'. Èpagratis. Ghulâ nèka kan ta' mungkin acara metto', Ka'. Mangkana ghulâ mangkèn mon ka' kamman ngèbâ siwak, èghâbây è kassa pondhuk nèka ghâbây sempenan. Karna ghulâ nèka lo' kèra acara metto', sakè' bhâi ghulâ ambu sè acaramah. Èngghi, kan? Ghu'-lagghu' bâdâ penceramah laèn sè tokang alagu Cèna bhâi, dina'aghi ghulâ polana karo tokang lagu India ghulâ. Bâtanggi. Mangkana ghulâ nèka kan kamman ngèbâ siwak biyasana. Ghellâ' nèka ngèbâ kèng mangkèn lo' patè bânnya'. Siwak nèka bi' ghulâ èjhuwâl ghân 5.000. Tong-tong siwak èjhuwâl ghân 5.000, kèng ètoko siwak nèka ghân 12.000. Bi' ghulâ èjhuwâl ghân 5.000. Bâdâna sakonè', sè pentèng orèng sè mellè kassa kan atèna dhâmmang mon nèng 5.000. Mon bi' ghulâ èjhuwâl ghân 20.000, sampèyan makè ngala', molèna agrunggung, "Papan ta' kaè lekkas umroh mon tokang." Dhâddhi ghulâ ngèbâ siwak, bâdâ siwak nèka, kèng lo' patè bânnya'. Bâdâ pola mon 500 siwak ghi' akarè pola. Dhâggi' mon sampèyan ngobângna èpakalowar dhâggi'ân. Ngèbâ mènnya' padâ, bâdâ mènnya' kèya, kèng mènnya' lo' patè ro'om, sè mellè teppa' ka sè sala ngara pas ta' abâu. Yâ kan kodhu kabâlâ kaadâ' jhuwâl bellina, Ka'. Mon ta' èkabâlâ, dhusa ghulâ. Salaèn nèka kèng dhing pondhuk, mènnya' nèka lo' patè ro'om. Dhâddhi mon kèng pas marè ngakan, pas amènnya' nèka mon kèng ghâbây anona bâuna jhuko', pagghun èpakala santa'an bâuna jhuko' pagghun. Kèng mon kèng èghibâ abhâjâng, bânnè kèng dhâri dâpor rèkèna, lumayan bisan. Lo' patè cèro' omma, makè mènnya' ghân 5.000. Yâ kèng nè'-kènè' jhâ' 5.000, Ka'. Mon mènta sè rajâ 50 èghibâ'âghina ghu-lagghu. Dhâddhi mènnya' 5.000, siwak 5.000, dhâggi' marèna pangajiân. Mon sampèyan kasokan bi' ghulâ èpakalowara. Mon ta' kasokan, yâ enjâ' lo' pa-apa. Napa? Gratis. Bisa kèng nga' ghellâ' rowa, Lè', mon gratis, Lè'. Sanèka saos, mon kèng ghellem gratis, èbâghiyâ ka kabbhi, bâ' kèla cèr-cèr ka sè laèn, yâ. Napa? Èngghi. Nèka bâdâ èsaghi berkataghi ka ghulâ, man. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros dhimèn, ghi. Terros dhimèn, dhâggi' pola bâdâ bâkto mon pola ngobângana siwak èpakalowara. Terros ponapa kautamaan? Karè 15 mennit, sajhâm. India. Èngghi jhâ' ghulâ ghi' ngallè, yâ, Bu. Jhâ' rèngan pangajiân nèka duwâ' mangkèn. Terros, èsoro marè kol rèmpa ghulâ. Kol 10. Èsoro acarama 3 jhâm. Mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng diesel bhâi, Bu. Napa? Indiana. Allah, bâdâ rèng acarama ètanya'aghi Indiana. Lakar rèpot dhâddhi penceramah mon ghântheng dâ' iyâ. Sè è bâbâ jhâ' panglèng, mè' ètemmo jhâ' ponakanna Sahrul Khan, heran ka rèng dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon terros. Apa keistimewaan umat Nabi Muhammad? Èbâlina polè. Umat Nabi Muhammad nèka lakona dhiddhi', tapè ghânjhârânna bânnya'. Orèng abhâjâng mon aberjemaah, ghânjhârânna 10. Aberjemaah, dârâjhâddhâ ètèkel 27 kalè. Mon sè abhâjâng ngangghuy siwak, ètambâi 70 ghânjhârân polè. Mon sè abhâjâng andi' binè, ètambâi 70 polè. Ajâ mon binèna sèttong, Ka'. Mon pa'-empa' yâ tinggal kalèyaghi 70 kalè empa'. Èngghi. Ongghuwân, Bang. Tapè enten, ghulâ mon Songennep nèka, jhâ' rèngan Songennep nèka polana lo' padâ bân Bhângkalan. Mon è Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa, arajhi duwâ' nèka lo' biyasa, Bu. Dâlâ ta' parcajâ, parèksanè ka bâgiyân ulama nèka. È Bhângkalan. È Bhângkalan nèka ta' biyasa. Karo kèng ghulâ, ghulâ jhâ' bânnè kèyaè, ghulâ pagghun sèttong. Aslina ghulâ binè'-binè' èsoro, kèng ghulâ jhâ' rèngan ghulâ nèka istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah. Èsoro ghulâ binè'-binè'. Èsoro. Bâdâ ca-kanca akandhâ binè duwâ', binè duwâ'. Kassa' ghulâ mè' nyambhung akandhâ binè duwâ' kèya. Binè ghulâ pas nyoro ka ghulâ. Terros. Terros, abinè polè, terros. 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 Dhâddhi èsoro ghulâ kèng. Bahkan èsoro mon terros, kan? Èsoro ghulâ. Kèng makè èsoro mon pas laguna iyâ rèdhâ iyâ. Bahasa Madhurâ nèka. Bahasa Madhurâ nèka laèn lagu nèka ma'nana laèn. Kakè tao ka tang HP ro? Tao. Berarti tokang nè. Nemmo tang HP rowa? Tao. Lo' tao nèka. Nèka kèng laèn lagu, apana polè laèn daerah. Bhângkalan bân Songennep. Kaulâ toman kaonjhângan ka Talango nèka èberri'i jhâjhân. Ngèrèng kè sambi cel-kocel èko. Abit sè mèkkèr, ghulâ padâ remma'a jhâjhân dâ' cang ghulâ. Pahèro cel-kocel. Èkakan tako' lopot. Èbâ' ka mobil tako' sala, yâ. Èro kocel, èro dâ' remma napa èro ghibâ molè, napa èro kakan. Anyata-anya ternyata èro ganggu, èko. È kanto padâ, ghi. Padâ. Adâ' ta' osom kocel. Bhâsa nembiyân, dhi, Bu, bhâsa Songennep, Bu. Allah, ganggu, ghi. Ganggu. Kaonjhângan ka Pontianak, pas èpatabâri. Torè, Kèyaè, pola kasokan lan-jhâlânan ka tembok, èko. Para' enter kebbhâ bi' ghulâ. Yâ, cè' lan-jhâlânan ka tembok nyangghu cek-cek dâ' remma ghulâ. Ternyata è Pontianak, tembok nèka jhâlân, jhâlân nèka rèng Madhurâ, bânnè rèng Bâlâjhu nèka. Dhâddhi rèng Madhurâ sè bâdâ è Pontianak, mon jhâlân kassa tembok bhâsana kassa. Dhâddhi mon jhâ' lan-jhâlânan ka tembok, bânnè pahèro naè' ka dingding jiyâ, mèyan. Yâ, jhâ' kèbâ jhâlân. Kèng ghulâ coba tersinggung apa kèng nyangghu cek-cek. Kaonjhângan ka Banjarmasin, pas èpatabâri. Pola kasokan pencok. Apa polè pencok, dong? Ternyata rojhâk. È Banjarmasin, rèng Madhurâ sè bâdâ è Banjarmasin ngoca' pencok. Ngallè ka bâbiyân nyabrang Gresik nè, manco'. Jhâ' mon pas rèng bâbiyân tara ka Kasèngan rè, mellè manco' duwâ', Lè'. Oh, ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng, yu, èko. La marè ècampor bhentong calathong apa'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, lakona sakonè' tapè ghânjhârânna bânnya'. Amin. Allahumma. Bân syari'atta ommat Nabi Muhammad nèka ta' padâ bân syariat-syariat orèng lambâ'. Syariat sabellum Nabi Muhammad nèka berrâ'. Ommat-ommat lambâ' nèka bâdâ sè apasa saarè, abhuka saarè, apasa saarè, abhuka saarè. Bâdâ sè apasa sabulân, abhuka sabulân, apasa sabulân, abhuka sabulân. Coba tèngghu ommat Nabi Muhammad, ghu ta' apasa sabulân, abhuka 11 bulân. Nyaman ta' nyaman? Dhâddhi ibadahna palèng nyaman. Ommat Nabi Mosa abhâjâng nèka 50 kalè saarè samalem. 50 kalè saarè samalem. Kaulâ bân sampèyan pas 50 kalè, jiyâ apa sè nyèrama bhâko, Ka'? 50 kalè. Ommat Nabi Muhammad enten ta' osa abhâjâng 50 kalè. Abhâjâng sakalèyan, kèng abhâjâng lèma kalè, kèng setiap sakalèyan èghânjhâr 10. Sehingga ghânjhârânna pagghun 50. Èko ommat Nabi Muhammad. Ommat-ommat lambâ' nèka mon kalambhi nèka najis, bahasa fikihna mutanajjis, èteppanè najis. Nèka lo' bisa èsoccè'è. Dhâddhina ghin ketthok, mon pas kalambhi nèka teppanè najis, mutanajjis. Nèka lo' bisa èsoccè'è, sè èteppanè najis nèka kodhu buwâng, kodhu ketthok. Sementara ommat Nabi Muhammad, mutanajjis nèka bisa èsoccè'è. Sè ta' bisa èsoccè'è nèka najissa. Mon najissa lo' bisa èsoccè'è. Conto, ghâlânon. Taèna kocèng. Mon taèna kocèng lo' bisa èsoccè'è, kassa najis. Mon kèng mutanajjis, bhârâng sè èteppanè najis, bisa soccè'è. Mala untuk madhab sè empa' nèka, terkait masalah kotorra hèwan nèka acem-macem hokomma. Mon menurut Imam Syafi'i, sadhâjâ kotoran hèwan najis kabbhi, karna al-mustaqdzar. Taèna kocèng najis, taèna ajâm najis, taèna sapè najis. Nèka Imam Syafi'i. Imam Malik, enten. Tergantung hèwanna. Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, kotoranna najis. Contona, kotoranna kocèng. Kan kocèng ta' èkennèng kakan, lo' nèng bellè, maka kotoranna kocèng najis, taèna kocèng najis. Kèng mon hèwanna èkennèng kakan, contona ajâm, tamancong, padâ. Bângki, nèka Imam Malik. Dhâddhi, ca'èpon Imam Malik, mon hèwanna èkennèng dhâ'âr, kotorra nèka soccè. Dhâddhi, sampèyan ghu'-lagghu' ajâmma ta' mèlo, tellorra tadâ', tamancong dhâddhâr, Bu. Bânnè sanèka maksoddhâ. Sampèyan ngobângè tellor, kan biyasana tellor èkolèng kan bâdâ co' tamancong rè-karè kasaghi. Ampo bâdâ kol-bungkol, lebbi sampèyan èceplok ka bâjân, cettes, panè ceplok sè ghâgghâr bânnè karo kèng tellorra essèna. Co' tamancong pas karapas kèya ka dâlem. Maka sampèyan dâ' remma carana mon èbuwâng èman rè. Jhelling, mon lakèna tadâ', ngala'aghi sendok, pas ghâllu bi' sampèyan dâ' iyâ. Napa? Ma' dhusa, Bu. Enten, karna tamancong ajâm nèka bâdâ ulama sè nyoccèyaghi. Sè nyoccèyaghi nèka ghuruna Imam Syafi'i, nyamana Imam Malik. Santrèna Imam Syafi'i bâdâ 14 ulama sè noro' pendapatta Imam Malik. Imam Ibnu Hajar, Imam Ustukhri, Ibnu Jarir, Khuzaimah, Ibnu Hazm, nèka adhâbu, mon hèwanna èkennèng dhâ'âr, maka tamancong nèka soccè. Jelas? Mon sampèyan pas adhâbu, "Yâ enjâ' najis." Mon massa' bhândheng kan lo' èbuwâng taèna kan, ghi? Ta' èbuwâng. Nèka mon noro' pendapatta Imam Syafi'i najis. Dhâddhi taèna bhândheng nèka najis. Amassa' jhuko' cakalan ta' èbuwâng taèna cakalna. Mon noro' pendapatta Imam Syafi'i najis. Èghuring ka bâjân bhândhengnga. Taèna bhândhengnga ta' èbuwâng, bâjânna najis. Èbâta' jhuko'na, bâjânna èsèrami aèng. Aèngnga massa' èsarimi, sarimina najis. Èghibâ ka langghâr, salangghâr aqua kabbhi, salangghâr najis kabbhi. Ontong bâdâ Imam Malik sè adhâbu, "Mon hèwanna kennèng dhâ'âr, kotorra nèka soccè." Dhâddhi makè ko' bhândheng ta' èbuwâng taèna, ta' napa, soccè. Makè cakalan ta' èbuwâng taèna, ta' napa, yâ kèng paè'. Iyâ, mon cakalan ghi' bisa buwâng taèna bân bhândheng jhâ' rèngan rajâ. Mon pa'-teppa' ka jhuko' kèndhuy dâ' remma sè èbuwângnga. Mon pas andi' 4 kilo soro buwâng, ta' samènggu sè ngorpèng taèna Bân polè mon pas jhuko' kèndhu èbuwâng taèna ghu nyaman, jhâ' sè nyaman polana èpaè' dhi'-dhiddhi' bân taèna ro kèndhu. Thank you. Jiyâ. Ghâjâ' bân ghâmpang hokomma ommat Nabbhi Muhammad. Ghâmpang ta' ghâmpang? Mangkana asokkor ka Allah, kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, sehingga kalabân dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad èparèngè kaghâmpangan-kaghâmpangan è dhunnya ghâmpang. Amin, Allahumma. Kèng ngampong dâ' kaghâmpangnga, dâ' kamoljâna Ghustè Kanjeng Na. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan ponapa kaontongan dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad? Dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, ontongnga kaulâ bân ajunan è alam kobhur bisa ètolongè bi' orèng odi'. Ommat-ommat lambâ' nèka pola sèdhâ matè urusan, hadirin. Pola ghi' odi'eng saè matèna iyâ bhâghus. Pola ghi' odi'eng ma'siyat, calaka. Ommat Nabbhi Muhammad nèka pabânnya'è dhusana ajunan. Pabânnya'è dhusana ajunan, kèng sèdhâ, pas bi' sè odi' èdu'aaghi, ènyo'onnaghi sapora. Ghu ta' ghemmet dhusa kaulâ bân ajunan ghârâ-ghârâ bi' sè odi' ghi' ètolongè. Amin, ko', Ka'. Cengngeng. Bâh, nèka kan kaontongan. Kaulâ bân sampèyan matè nèka kan ta' èpangghi jhâ' matè bilâ, Ka'. Kaulâ bân sampèyan nèko èpangghi jhâ' matè ngèbâ dhusa, matè ta' ngèbâ dhusa. Ontong dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, makè sèdhâ ngèbâ dhusa bânnya', kèng mon bi' sè odi' ghi' ènyo'onnaghi sapora, mon bi' sè odi' ghi' èdu'aaghi, ghemmet dhusana sè matè nèka. Èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Tang ommat, ommat sè èkanèserrè, ta' padâ bân ommat-ommat sè laèn. "Tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal." Tang ommat jiyâ maso' ka dâlem kobhur, dhusana anong-ghunong. Anong-ghunong, jibal nèka jama', mufradda jabal. Dhâddhi jibal nèka dhusana anong-ghunong cè' bânnya'na. "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Kèng makè dhusana anong-ghunong kalowar dâri dâlem kobhur, èangkès neng arè kèyamat. "Fayughfaru lahum," dhusana ghemmet adâ' sakalè. Sampè' sè matè nèka ghetton mator ka Pangèran, "Aina li hadza ya Rabb, dâri ka'dimma nèka? Dhusa ghulâ lambâ' bânnya'. Mangkèn mè' tabâli' ghânjhârân bânnya', dhusa tadâ'. Dâri ka'dimma nèka?" Èjâwâb bi' Allah, "Hadza bistighfari waladika lak." Arèya ghârâ-ghârâ bi' ana'na kakè ènyo'onnaghi sapora, èdu'aaghi, dhusana kakè sè bânnya' èpaghemmet bi' sè odi' ètolongè. Amin, Allahumma. Nèka hebat ommat Nabbhi Muhammad. Ommat-ommat lambâ' tadâ' carètana haul, èdu'aaghi. Tadâ', hadirin. Ommat Nabbhi Muhammad èpakon bi' Kanjeng Nabbhi. Èpakon dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah." Orèng kasèngan, kanèserrè orèng matèna empèyan ghi. Empèyan mon andi' kalowarga matè, kanèserrè. Kalabân napa? Bid-du'a, du'aaghi. Du'aaghi, "Allahummaghfir li ummi, Allahummaghfir li abi, Allahummaj'alhu min ahlil jannah, waj'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Mon ta' tao ca' Arab, ta' osa samaksa ca' Arab, tako' teppa' ka duwâna pètra sè èbâca. Pola ta' tao ca' Arab, biyân ca' Madhurâ. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan Towan, eppa' bân embu' dân kaulâ sè ampon sèdhâ sapora'aghi dhusana, padhâddhiyaghi ahli sowarghâ, kobhurânna padhâddhiyaghi kebbhun-kebbhunan sowarghâ, bân jhâ' padhâddhiyaghi jhurâng-jhurângnga naraka. Ta' tao abhâsa, mon ta' tao abhâsa, ta' osa abhâsa, mungkin ta' tao, dâ, mungkin ta' tao. Langka' tanangnga pamèrèng koccana dâ' iyâ. Ma'lè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao pa-apa sakalè. Ah, terros. Ya Allah. Ya, enjâ' mon ta' anu to kok empèyan ta' anu, Rè'. Lo' napa? Mungkin lo' onèng ta' napa, Ka'? Ya Allah. Mari kèdingngaghi ghâllu, yu. Coba dâ' iyâ dinna' nè mon bâdâ paèla ghenna'. Eppa' bân embu' matè kabbhi, Pangèran. Mari kèdingngaghi, Bu. Ya wis, burung, na'. Toron dârâ, toron dârâ. Pasalamet bapa' bân embu', Pangèran. Salaghi odi'eng mellas lambâ' ngakan karak. Ghi Ghi bhâi la, terserah sampèyan, sè pentèng adu'a. Sè pentèng mon èdu'aaghi rèng matè nèka sala. Tè, tang kanca è adâ' rè ta' ambu sakalè bâgella. Bi' na'-kana' ko' nyengghu bânnè kèyaè polana nè'-kènè'. Maèn jun-terjunan nyengghu kancana ngarang. Nemmo bâdâ rèng acaramah, wah, è adâ' bâ maèn jun-terjunan, yâ, Pak. Ayo, jhâ' ngoca' toju' makè aghi bâgella amèn kèya. Pan la marè amèn dhibi' orèng toju' rèya, ko'. Terrossaghi rèya. Sè èghibâ terjun jâ' ta' toron kèya ka bâbâ, bâ, ka attas. Allah, maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè, Bu. Adâ' yâ, jiyâ bi' na'-kana' jhâ' nyengghu kancana ngakan pentol è tang adâ'. Oh, kakè sè ngakan pentol è la dhiyâ jhâ' pampenthong sakalè. Ya Allah. Kèdingngaghi, engko' rè mè' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Mau tahu aja, apa mau tahu banget? Kalau mau tahu, jangan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pengajian, setelah ini. Maksud. Oh, itu nga' arèya abu-tabuwân. Terros, na', iyâ, terros, na'. Terros, penthongnga bân dhibi' ko' maèn, terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Molja ta' molja dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Sè terakhir, oh, sajjhâm pon. Sè terakhir, ommat Nabi Muhammad nèka budiyân è akhèrat èamba' bi' Kanjeng Nabi kalabân syafaat. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Budiyân è mahsyar, hadirin sadhâjâ, manossa nèka entar dâ' ka Nabi Adam. Nabi Adam ta' bisa syafaat. Qala, "Nafsi, nafsi." La, bâng-sèbâng satèya. Engko' lambâ' toman malanggar. Engko' lambâ' èro jhâ' adhâ'âr khuldi, adhâ'âr khuldi. Entar dâ' ka Nabi Mosa. Qala, "Nafsi, nafsi." Ta' bisa satèya, engko' lambâ' toman matè'è Bani Isra'il. Entar ka laènna, entar ka laènna. Sèra bâkto nèka sè aberri' syafaat? Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè bisa aberri' syafaat ketika sè laèn ta' bisa nolongè. Nabbhi kaulâ bân ajunan sè nolong kaulâ bân ajunan, sehingga makè rajâ dhusa mon èteppanè syafaat, salamet pagghun ta' maso' naraka. Allahumma amin, Allahumma. Nèka hebat syafaat. Mè' ètemmo budiyân jhâ' kasèngan nèka ommat Nabi Muhammad. Kana polong bân ommatta Nabi Adam. Kana polong bân ommatta Nabi Nuh. Èngghi, ommat Nabi Muhammad nèka budiyân èpangghi kalabân duwâ' parkara. Sè nomer sèttong, "Aktsaruhum alayya shalatan kana aqraba minni manzilatan yaumal qiyamah." Sèra sè palèng bânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, maka orèng nèka palèng semma' kennengnganna dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi budiyân ètemmo jhâ' ommat Nabi Muhammad, nyelekè' nalpet ka Nabi Muhammad. Semma'an tergantung shalawatta, bârâmpa kalè maca shalawat saarè. Sè palèng bânnya' maca shalawat nèka sè palèng semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, rèng kasèngan bânnya' maca shalawat rè-saarèna. Amin. Bânnya' ta' bânnya' maca shalawat rè-saarèna? Bânnya'. Bârâmpa kalè rèng kasèngan maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi? Ta' kabitong. Ta' kabitong. Apa sè èbitonga mon ta' maca sakalè? Cè' pènterra nyambit, ta' kabitong, yâ, ko'. Iyâ, mè' èbitonga mon tadâ' sakalè sè èbitonga. Alhamdulillah. Sè nomer sèttong, ètemmo ommat Nabi Muhammad kalabân shalawat kennengnganna semma'. Sè nomer duwâ', min atsaril wudu' ghurril muhajjalin. Dâri lampatta wudu' tèra' mancorong. Ta' langkong nyo'on tolong, siwak konè'aghi mobil bân mènnya', empèyan. Empèyan ghi. Ta' langkong sapora. Aslina sè ngodâ nèka sè nyoro ghulâ, Pak, Pak sè towa sè mangkat. Lè', toro'aghi, Lè'. Siwak bân mènnya'. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad nèka budiyân, ka'dinto tèra' mowana. Lampatta wudu' nèka tèra' kabbhi, Ka'. Ètemmo jhâ' ommat Nabi Muhammad. Mowana potè, lengngenna potè, cèthagghâ potè, sokona. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, awudu' massowè cèthak nèka cokop, tonju' ècangreppagghi ka aèng sabâ' ka cèthak cokop. Tapè bi' ulama èpakon pabecca kabbhi tanang, pas becca'è kabbhi cèthak nèka. Anapa? Ma'lè budiyân tèra'na nèka menyeluruh. Mon pas karo tonju' ècangreppaè sabâ' ka cèthak, budiyân sè tèra' cèthakka enga' bhuri nang-konang, rodep kèdhebbhân dâjâ rè. Dhâddhi papotè kabbhi, hadirin, ma'lè tèra'na samporna. Mangkana ghulâ madâpa' èman ka'dimman, empèyan, Bu', mon karo terro potè nèka ta' osa skincare, ta' osa MS Glow. Napa carana? Daimul wudu. Daimul wudu nèka mowa nèka bi' Allah èpatèra. Bânnè pas aobâ, pas ta' ghin beddhâ'i, sè ngabâs pas senneng. Daimul wudu, pegghâ' aodu, pegghâ' aodu, pegghâ' aodu. Dhâddhi, sampèyan mon terro raddhinna, nomer sèttong, daimul wudu. Nomer duwâ', nyarè kanca sè cellengngan. Engguwân. Empèyan makè coklat mon kancana cellengngan polè, tèra' empèyan. Lah, empèyan makè konèng mon kancana potè, ya èlang sampèyan. Jelas, jelas. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng sè bisa asokkor, nampa'aghi bhunga, karna dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad tello' kamoljâ'ân sè èbâghi. Bân èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè èangghep ngamallaghi ajhârân sunnah-sunnahèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi, sehingga kaulâ bân ajunan budiyân ghâmpang èako ommatta ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina. Apa? Ella molodhân ko' kènèng bâlât. Ghulâ ghu mon acara mantan, ghulâ du album. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Langsung ghi. Manabi bâdâ sala, kasala'an mon rè-ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bihurmati sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabis salikina li nahjihil qawim. Ij'alna, ya Allah, min khiyari ummatihi, wahsyurna ghadan fi zumratihi, wa ahyina mustamsikina bi ta'atihi wa muhabbatihi, wa amitna ala sunnatihi wa jama'atihi. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa'afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim. Allahumma inna nas'aluka bijahihin nabiyil mustafa wa alihi ahlis sidqi wal wafa, kun lana mu'inan wa musyrifa. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar. Kaffir 'anna dzunuba wal auzar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar. Birahmatika ya azizu ya ghaffar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma ahsyurna yaumal qiyamah tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa adkhilnal jannata ma'ahu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Dâ' sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â lanjhâng omor, tekka hajhât, salamet dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.